Aujourd'hui, je vais te partager une méthode naturelle pour celles qui veulent une alternative douce aux contraceptifs classiques. Donc, tu as besoin du persil, tu vas laver ça bien comme il faut, comme d'habitude. Tu vas prendre 500 ml d'eau. À toi de doser, c'est pas un souci. Fais bouillir pendant 20 minutes et tu vas conserver ça. Il faut conserver dans une bouteille d'eau ou bien si tu as une gourde, c'est encore meilleur. D'accord? Je vais te montrer comment tu vas consommer ça. Je suis la seule à partager ce genre de conseils. Donc, n'hésite pas de liker, d'enregistrer cette vidéo ou partager à une sœur ou une cousine. Comment consommer? Tu prends un verre tiède, tu réchauffes ça au micro-ondes, bien sûr. À chaque fois, tu passes à l'action. J'espère que tu as compris. Les filles, enregistrez cette vidéo. Vous n'avez pas compris? Like, bien sûr. Et bien sûr, abonne-toi.